Dönsene yüzünü bana. Sen kendini sır gibi sakladıkça benim yüzüm de hep sır olarak kalacak. Allah'ım onu en zor zamanımda karşıma çıkarttım. Kör zindanlarda rüyam oldu. Düşümü gerçek kılan Rabbim elbet yarım kalanı da tamamlar. Bu işin altında kesin Ümmühan Hatun var. Oğlunu tahta çıkartmak için her şeyi yapmıştır o. Benden saltanat ilahını çalanlara tek tek kefen giydireceğim. Bu adam yıllar önce karşıma çıkan düşmanmış meğer. Sultanımız alemi aydınlatan bir güneş gibidir. Gözler haddi aşarsa kör olur. Bana bu kızı bulma Ayaz. Niye kimse karşılamaz bizi? Ümmühan Hatun bekletme huyundan vazgeçmemiş anlaşılan. Kendince bize güç gösterir. Bu sarayda güç kadından doğar, erkeğin elinde büyür. Kader onu karşınıza çıkardı işte. Bu kez rüyanda Selçuklu Sultanı olarak göründü. Selçuklu Sultanı mı? Selçuklu'yu tarihin doruklarına yükselten Alaaddin Keykubat'la Prenses Destina'nın düşmanlıktan ölümsüz bir aşka uzanan gerçek hikayesi. Aşk ve Taht yakında ATV.